מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף כ"ה עמוד ב'. לאמיר נעמען דף כ"ה עמוד א', די לעצטע פינף שורות. רב חייא בר אילעינא שמעינהו להנך ענני דקאמרי. רב חייא בר אילעינא, ער הערט ווי די שר פון געוויסע וואלקנעס זאגן צו זיך אזוי, ניתו וניתבו מיא בעמין דמואב. די וואלקנס זענען געווען העכער ארץ ישראל, און ער הערט ווי די שר זאגט, לאמיר נעמען די וואלקנעס, אריבערגיין צו עמון ומואב, און דארטן אראפלאזן א רעגן. אמר לפניו, זאגט רבי חייא פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, כשנתת תורה לעמך ישראל, ווען האסט געגעבן די תורה פאר כלל ישראל, חזרת על כל אומות העולם, ביסטו נאכגעגאנגען אלע פעלקער, האסט געפרעגט ווער וויל האבן די תורה, ולא קיבלוה, און זיי האבן עס נישט גענומען. ועכשיו אתה נותן להם מטר? יעצט גייסטו זיי געבן דעם וואסער און נישט פאר ארץ ישראל? ווי קען דאס זיין? שדי הכא, דער רעגן זאל דא אראפקומען. און טאקע שדיוה אדוכתייהו איז עס אראפגעקומען אויפן פלאץ און עס האט גערעגנט אין ארץ ישראל. נאך א זאך פון אים, דרש רב חייא בר אילעינא, מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק, צדיק כתמר יפרח, דער צדיק איז אזוי ווי א תמר, א טייטל בוים, ער וועט ארויסוואקסן, כארז בלבנון ישגה, אזוי ווי א ארז א cedar wood, אזוי וועט ער גרויס ווערן. און אויף דעם האט ער געפרעגט, אם נאמר תמר למה נאמר ארז, ואם נאמר ארז למה נאמר תמר. לכאו' דער פסוק דארף נישט זאגן ביידע. מען גלייכט דא צו דעם צדיק צו א תמר, מען גלייכט דא צו דעם צדיק צו א ארז. וואס זענען די צוויי לשונות וואס דארף איך האבן די ביידע זאכן? און אויף דעם האט רבי חייא גע'דרש'נט אזוי. אילו נאמר תמר, וואלט נאר געשטאנען תמר ולא נאמר ארז, הייתי אומר וואלט איך געזאגט אזוי, מה תמר אין גזעו מחליף, אזוי ווי א תמר, ווען דו גייסט אים אפהאקן, שניידסט אים אפ, הייבט ער נישט אן נאכצואוואקסן, דאס איז עס, ער איז געגאנגען. וואלט איך געמיינט אף צדיק חס ושלום אין גזעו מחליף, וואלט איך געמיינט דעם צדיק אויכעט, אז פון אים וועט גארנישט בלייבן, ער וועט נישט אויפשטיין בתחיית המתים, ער איז טאקע געווען א צדיק אויף דער וועלט, אבער דאס איז, דאס איז דער סוף פון אים. לכך נאמר ארז, פאר דעם שטייט ארז, דער ארז וואקסט נאך. ואילו נאמר ארז, אויב עס וואלט נאר געשטאנען ארז ולא נאמר תמר, וואלט נישט געשטאנען תמר, הייתי אומר וואלט איך געזאגט, מה ארז אינו עושה פירות, אזוי ווי דער ארז קומט נישט ארויס קיין פירות, אף צדיק חס ושלום אינו עושה פירות, אזוי אויך דער צדיק לעתיד לבוא, פון די פירות וואס ער האט געהאט פון דער וועלט, פון די מצוות ומעשים טובים וואס ער האט געטון אויף דער וועלט, פון די תורה וואס ער האט געלערנט אויף דער וועלט, לעתיד לבוא וועט ער נישט האבן קיין שום הנאה פון די פירות. לכך נאמר תמר, ונאמר ארז, פאר דעם שטייט תמר, זאלסטו וויסן אוודאי וועט האבן פירות, ער וועט האבן א מורא'דיגע זכות, ער וועט האבן א מורא'דיגע זאך פון זיינע זאכן וואס ער האט דא אויפגעכאפט אויף דער וועלט. ונאמר ארז, אז לעתיד לבוא וועט אוודאי אויפשטיין פון תחיית המתים, און ער וועט האבן א קיום. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא וארז גזעו מחליף, איז דאס טאקע אמת אז די ארז, א cedar wood, פון דעם טאקע מען שניידט עס אפ וואקסט עס נאך? פרעג איך דיר אזוי, והתניא אונז האבן דאך געלערנט אזוי, הלוקח אילן מחבירו לקוץ, א מענטש וואס קויפט א בוים פון זיין חבר, נישט ווייל ער וויל האבן דעם בוים, ער וויל האבן די בלעטלעך, ער וויל האבן די האלץ דערפון, גייט ער צו זיין חבר און ער קויפט פונעם חבר א בוים. איז די הלכה איז, מגביהו מן הקרקע טפח, וקוצץ. ווען דער באלעבאס פארקויפט אים, פארקויפט אים נישט דעם בוים. ער פארקויפט אים די האלץ וואס ליגט אויפן בוים. און פאר דעם, ער וויל צוריקהאבן דעם בוים שפעטער. עס וועט נאכאמאל נאכוואקסן, וועט ער עס קענען ווייטער פארקויפן. און פאר דעם, פאר דער לוקח, ווען ער גייט יעצט שניידן, שנייד נישט פון גאנץ אונטן. ווייל אויב שניידסטו פון גאנץ אונטן, עסטו קאלע מאכן די גאנצע זאך, נישט קענען נאכוואקסן. לאז אפ א טפח, שנייד פון דארטן, די רעשט קענסטו נעמען, די רעשט עסטו שפעטער די אונטערע חלק עסטו צוריקגעבן פארן באלעבאס. בסדן השקמה, עפעס א עלטערע בוים וואס איז שוין אמאל נאכגעוואקסן, שקמה איז א נאמען פון א בוים, אנדערע זאגן ס'איז א סארט תאנה בוים, אויף דעם די הלכה איז שני טפחים, מ'לאזט אונטן די ערשטע צוויי טפחים דאס לאזטו דאס איז די באלעבאס'ס, די רעשט קענסטו שניידן, ווייל נאכדעם וועט עס נאכאמאל נאכוואקסן. בבתולת השקמה, אויב ס'איז אבער ממש א נייע בוים די שקמה, דאס איז די ערשטע מאל וואס מ'שניידט יעצט דעם בוים, דעמאלס איז שלושה טפחים, דארף מען איבערלאזן אביסל מער כדי עס זאל קענען שפעטער נאכוואקסן. בקנים ובגפנים, דעמאלס מן הפקק ולמעלה, פארן ערשטן קניפל, דאס לאזט ער, און פון דארטן און ווייטער מעג איך שוין גיין שניידן. איז די עיקר פאר אונז, בדקלים ובארזים, ביי דקלים און ארזים, טייטל ביימער, און ארזים זענען cedar wood, חופר למטה ומשרש, קען ער דיין גיין ממש אונטן, דאס הייסט קען ממש אראפגראבן אויכעט, און פון דארטן קען ער גלייך שניידן, לפי שאין גזעו מחליף, ווייל ס'וועט קיינמאל נישט נאכוואקסן. איז פרעגט די גמרא, זעסטו דאך דא זייער קלאר, די cedar wood ס'וואקסט נישט נאך, און פון דעם ווען איך בין געגאנגען קויפן א בוים, וואס מיין מטרה איז נישט צו האבן דעם בוים, מיין מטרה איז נאר קויפן האלץ, זאלסטו וויסן ביים cedar wood קענסטו גיין ממש ביז אונטן ווייל ס'וועט גארנישט נאכוואקסן. און אויב אזוי פרעג איך איין מינוט, רבי חייא דו ביסט מיר געגאנגען זאגן די פסוק גלייכט צו דעם צדיק צו די ארז, פארוואס אזוי ווי די ארז וואקסט נאך? ס'וואקסט בכלל נישט נאך, דא זעסט דאך זייער קלאר ס'וואקסט נישט נאך. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, הכא במאי עסקינן, דא וואס איך האב דיר געזאגט אז ס'וואקסט יא נאך, דאס הייסט רבי חייא פונעם פסוק וואס ער זאגט ס'וואקסט יא נאך, בשאר מיני ארזים, דאס הייסט דא אסאך סארטן ארזים, טאקע ס'איז דא איינס ארז וואס וואקסט נישט נאך, און דארט קען מען טאקע גיין ביז גאנץ אונטן, און פון דעם האט טאקע גערעדט יענע ברייתא ווען דו קויפסט אזא סארט בוים קענסטו גיין פון גאנץ אונטן. און לאמיר שוין יעצט מקדים זיין, ס'איז דא ארז, ארז, דאס הייסט צו זאגן ס'איז דא א סידור דאס איז די, ס'איז דא אסאך אין סידור וואס איז א גרופע פון ביימער, און ווי די גמרא וועט זאגן אין דעם איז דא צען, איינס פון זיי הייסט ארז, און די ארז אליינס, ביסט גערעכט די וואקסט נישט נאך, אבער די אלע סארטן אנדערע אנדערע ניין אין ארז, וואס דאס האט די פסוק פריער געמיינט זיי וואקסן יא נאך. ווי זעה איך אזא סארט זאך? כדרבה בר רב הונא. דאמר רבה בר רב הונא, מ'האט שוין געלערנט אין ראש השנה דאס, עשרה מיני ארזים הן, שנאמר אסם במדבר ארז שטה והדס מ'קוקט אין פסוק דארט און ברענגט אין פסוק זיבן סארטן, און מ'לייגט צו נאך דריי, הייסט אין total איז דא צען. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ניין פון זיי וואקסן נאך. און דאס וואס דער פסוק זאגט אין צדיק כתמר יפרח, כארז בלבנון ישגה. דאס וואס אונז האבן דיר געזאגט ווען מען קויפט אן ארז, דאס וואקסט נישט נאך און דאס קענסטו גיין אונטערגראבן און גלייך אינגאנצן ארויסרייסן ווייל ס'וואקסט נישט נאך, דאס רעדט נאר פונעם ארז וואס הייסט טאקע ארז, אבער אלע אנדערע ווי למשל שטה, הדס, די אלע וואקסן יא אונטער, און דאס איז וואס די פסוק פון רב חייא, דאס איז געווען זיין פשט אינעם פסוק. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, מעשה ברבי אליעזר שגזר שלש עשרה תעניות של על ציבור, ס'איז נישט געקומען קיין רעגן, האט מען געמאכט די דרייצן תעניתים ווי מ'האט שוין געשמועסט, דאס הייסט מ'פאסט דאך דריי, דריי און זיבן, דאס הייסט מ'האט געמאכט די דרייצן תעניתים, און ווייטער ולא ירדו גשמים ס'האט גארנישט געהאלפן. באחרונה, ממש ביים סוף פון דעם לעצטן, דאס הייסט מ'האט שוין געפאסט יעצט דרייצן מאל, קומט נישט קיין רעגן, איז החלו הציבור לצאת, דער עולם גייט ארויס פון בית מדרש אינגאנצן צוקלאפט, אינגאנצן פארוויינט, קומט נישט קיין רעגן, ס'איז א מורא'דיגע דחקות, א מורא'דיגע ביטערקייט. אמר להם, זאגט ער, זאגט רבי אליעזר דארט פארן ציבור, תקנתם קברים לעצמכם, כאילו מ'זעט דא נישט קיין האפענונג, מ'האט שוין געדאווענט, מ'האט שוין אלעס געטון, מ'האט שוין געפאסט, מ'האט שוין אלעס געטון, עס קומט נישט קיין רעגן, פיין די next step איז לאמיר גיין צוגרייטן קברים, אז ס'קומט נישט קיין רעגן, נישט דא קיין עסן, נישט דא קיין פרנסה, פיין, מ'מוז זיך צוגרייטן קברים. איז געו כל העם בבכיה וירדו גשמים, דאס האט אזוי טיף אנגערירט אין הארץ אריין, זיי האבן געמאכט תשובה דורך דעם, זיי האבן פארשטאנען אז ס'איז דא א באשעפער אויפן וועלט, און ס'איז דא א באשעפער וואס פארלאנגט עפעס פון אונז, יא, מ'האט טאקע געמאכט תעניתים, מ'האט געדאווענט, מ'האט ר. אבער די אמת'דיגע תשובה, די תשובה פון טיפן הארצן, די חרטה פון עבירות, דאס האבן זיי נישט געהאט זעט זיך אויס. דורך די ווערטער וואס רבי אליעזר האט זיי אריינגעגעבן אזוי, דאס עפעס האט זיי טיף טיף אנגערירט אין די נשמה, דורך דעם האבן זיי געמאכט געהעריגע תשובה, וירדו גשמים, און פאר די איז געקומען א רעגן. שוב מעשה ברבי אליעזר נאך א מעשה מיט רבי אליעזר שירד לפני התיבה, צוגעגאנגען צום עמוד, ואמר עשרים וארבעה ברכות, זיי האבן געלערנט די גמרא דף ט"ו עמוד א' האט מען שוין געלערנט דארטן אז מען לייגט צו חוץ די שמונה עשרה לייגט מען צו שפעטער נאך זעקס ברכות, זכרונות, שופרות מיט די אלע אנדערע תפילות דארטן, ולא נענה עס האט גארנישט געהאלפן, נישט געווארן געענטפערט. ירד רבי עקיבא אחריו, רבי עקיבא איז צוגעגאנגען צום עמוד, ואמר, אבינו מלכינו אין לנו מלך אלא אתה, אבינו מלכינו למענך רחם עלינו. וירדו גשמים, רבונו של עולם, אין לנו מלך אלא אתה. רבונו של עולם זאלסטו וויסן, רחם עלינו האב רחמנות, למענך רחם עלינו, אויף פאר דיינעטוועגן זאלסטו רחמנות האבן פאר אונז, און טאקע דורך דעם וירדו גשמים איז אראפגעקומען א רעגן. דערציילט די גמרא, הוו מרנני רבנן, רבנן האבן זייער שטארק געלויבט רבי עקיבא, דאס הייסט דא מאכט מען גאנצע טליתים, רבי אליעזר מאכט א גאנצע מצב, העלפט גארנישט. קומט רבי עקיבא, ער זאגט אפאר ווערטער, און גלייך ס'קומט א רעגן. אה, ס'מוז זיין רבי עקיבא די גרויסע רבי עקיבא אסאך גרעסער. יצאה בת קול ואמרה, די בת קול האט געזאגט ניין, לא מפני שזה גדול מזה, זאלסטו וויסן, די חילוק צווישן רבי עקיבא מיט רבי אליעזר איז נישט אין גדלות התורה, ביידע זענען די זעלבע, נאר וואס אלא שזה מעביר על מדותיו, רבי עקיבא'ס מידה איז אז ער איז א מעביר על מדותיו, וזה אינו מעביר על מדותיו, און רבי אלעזר'ס מידה איז נישט צו זיין מעביר על מדותיו. מען זעט אויך די זעלבע מחלוקת איז געווען ביי בית שמאי בית הלל, ווי אזוי דארף אויסזען די עבודה פון א מענטש, בית שמאי געהאלטן מער דארף מקפיד זיין מער, בית הלל געווען מער ווייך, איז דא אויך חס ושלום צו זאגן אז דער גרויסער רבי עקיבא געווען מער אויסגעארבעט זיינע מידות, און רבי אלעזר מעביר על מדותיו, דאס איז נישט געווען א זאך וואס ער האט אנגערירט, די חלק, דאס איז נישט וויכטיג, חס ושלום צו זאגן אזוי. נאר אוודאי מיינט עס צו זאגן אז די שיטה, די מהלך פון אים איז געווען מער א שארפקייט פון רבי אלעזר, ביי דעם האט געהאלטן ניין, מעביר על מדותיו, דאס איז נישט קיין, דאס איז נישט וואס די תורה וויל האבן, פארקערט, מען דארף זיין ריכטיג מיט ישרות מיט הארטקייט אן קיין מעשות. רבי עקיבא פון די אנדערע זייט האט געהאט יא די מידה, געהאלטן דאס א חלק פון עבודת השם, מעביר זיין על מידותיו. דאס הייסט יעדער געקומען פון זיין וועג ווי ער דינט דעם אייבערשטן, נישט חס ושלום ווייל איך בין פויל, איך בין שוין צו צו ארבעטן אויף די מידה. און דאס זאגט דער אייבערשטער זאלסטו וויסן, דו ביסט א מעביר על מידותיו, פאר אזא מענטש איך פיר מיך אייביג אויף, צו יעדעם איינעם פיר איך זיך אויף מידה כנגד מידה. איז פאר דעם אז דו ביסט איינער וואס איז מעביר על מידותיו, זאגט דער אייבערשטער אז דו קומסט בעטן, דאס איז דיין מהלך, וועל איך גיין מיט דיין מהלך אויך, איך וועל זיין מעביר על מידותיו. ווייל דער אייבערשטער פירט זיך מיט יעדעם איינעם כפי ווי ער פירט זיך. אויב דאס איז דיין מהלך, דאס איז דיין עבודת הקודש, אמאל איז דאס א מעלה אמאל איז א חסרון, דאס הייסט אמאל איז דאס שווערער אמאל איז דאס א נסיון, אבער דער אייבערשטער זאגט דאס איז דיין וועג, פיין וועל איך אויך גיין מיט דיך דיין וועג, און פאר דעם קען איך מעביר זיין על מידותיו, כאטשיג וואס ס'קומט זיי נישט אפשר דעם רעגן, למעשה בין איך מעביר על מידותיו. מה שאין כן ווי רבי אלעזר, זיין עבודת השם נישט געווען, ער געהאלטן דאס איז נישט ריכטיג אזוי, פאר דעם האט ער געזאגט okay, ס'קומט זיך זיי נישט, נאר אויב אזוי טאקע איז נישט געקומען קיין רעגן. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, עד מתי יהיו גשמים יורדים, והציבור פוסקים מתעניתם. וויפיל רעגן דארף אנקומען ביז מען קען אפהאקן די תעניתים? איז רש"י משמע דא, רש"י זאגט כאילו אז מען האט שוין געפאסט לאמיר זאגן דריי מאל, וויל יעצט גיין מאכן נאכאמאל דריי תעניתים, איז ווען ווייס איך okay, ס'איז יוצא געווען, ס'קומט שוין א רעגן, ס'מיינט יעצט שוין צייט אפצוהאקן מען דארף נישט ווייטער גיין מיט תעניתים. דאס הייסט זאגן, קומט נאר אביסל א drizzle, דאס איז שוין גענוג צו זאגן אה, מען האט רעגן, פיין די זאך איז ארלעדיגט? אוודאי נישט. so עס מוז זיין עפעס א געוויסע שיעור וויפיל רעגן געקומען צו זאגן פיין, רבותי, אונז האבן געפאסט איינמאל, געמאכט א גאנצע cycle פון פאסט, ס'איז מסודר, ס'קומט שוין רעגן, ס'איז אלעס okay. אנדערע זענען מסביר אביסל מער און קען זיין דאס איז רש"י אויך, רש"י איז זיך חולק, נישט חולק אין דעם ווייל די גמרא זאגט שפעטער אז אויב לאמיר זאגן אינמיטן א תענית האט אנגעקומען א רעגן, איז איז אויך דא אזא מושג אז מען האקט עס אפ. so נישט דווקא אז מען מיינט ווען קען איך אנהייבן אדער ווען הייבט מען אן א נייע cycle אדער ווען הייבט מען נישט אן א נייע cycle, דאס מיינט נאר צו זאגן, לאמיר זאגן מען גייט פלאנט יעצט צו פאסטן, לאמיר זאגן מיר האלטן אינמיטן די דריי, מען פאסט יעצט צו, מען האט שוין געפאסט לאמיר זאגן איינס, מען פלאנט צו פאסטן נאך צוויי, ווען קען איך זאגן פיין ס'איז גענוג יוצא געווען, שוין געקומען א רעגן, ס'איז פיין מען דארף שוין מער נישט פאסטן. און אויף דעם זאגט די גמרא די ערשטע שיטה איז, כמלא ברך המחרישה דברי רבי מאיר. ר' מאיר זאגט ווען די אקער גייט אדורך דורכן פעלד און ער אקערט אריין אין פעלד קראצט זיך אריין אין די ערד עפעס א געוויסע amount, זאלסטו וויסן טאמער די וואסער פילט אן דעם gap וואס האט דא געמאכט די מחרישה, די blade וואס גייט דא אדורך דורכן פעלד, יעצט די רעגן קומט אראפ און ס'פילט אן, זאלסטו וויסן דאס איז גענוג וואסער און פאר דעם ווייסטו יעצט דארף שוין מאך נישט קיין תעניתים, און באמת אין א שיעור פון טפחים איז דאס דריי טפחים. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין. בחרבה טפח. ס'איז נישט קיין כלל אז איך מוז האבן דריי טפחים פון וואסער און דעמאלס ווייס איך פיין ס'איז דא גענוג רעגן. ער זאגט ס'ווענדט זיך וואס פאר פעלד דו האסט. בחרבה טפח. אויב ס'איז א גאר א טרוקענע פעלד. אויב ס'איז גאר טרוקן, דעמאלס דארף איך נישט ווארטן ביז דריי טפחים האבן זיך אנגעפילט. וויבאלד ס'איז גאר טרוקן, נעמט עס אסאך לענגער ביז די וואסער גייט אריין. איז אויב לייגסט אריין א פינגער דו זעסט א טפח איז שוין נאס, מיינט ס'האט גערעגנט אזוי אסאך, ווייל ס'איז דאך געווען א גאר טרוקענע ערד, איז אז ס'איז א טפח נאס, ווייסט אה, ס'איז דא גענוג וואסער ס'הייסט בעצם ביסטו מסודר. בבינונית, אויב די פעלד געווען אז בינונית טרוקן, נישט טרוקן, טפחיים, דו ווייסט, ווען איך ווייס די וואסער אריינגיין אין די ערד פאר צוויי טפחים, דעמאלס ווייסטו אז ס'איז דא גענוג רעגן. בעבידה ביי א באארבעטע פעלד, דעמאלס טאקע אויך, דעמאלס איז שלושה טפחים. תניא רבי שמעון בן אלעזר אומר, אין לך טפח מלמעלה, שאין תהום יוצא לקראתו שלושה טפחים. אז ס'קומט אראפ א טפח פון אויבן, ס'קומט אראפ א טפח פון רעגן, פון אונטן קומט ארויף אויך דריי טפחים רעגן, מויסטקייט, וואסער. פרעגט די גמרא והא תניא טפחיים האט מען געלערנט אין א אנדערע פלאץ צוויי טפחים. זאגט די גמרא לא קשיא, כאן בעבידה, כאן בשאינה עבידה. אויב ס'איז א באארבעטע פעלד, דעמאלס טאקע איז נאר צוויי, וויבאלד אז ס'איז אריינגעגאנגען א טפח וואסער מיינט ס'איז נישט אזוי אסאך רעגן, און אויב אזוי אקעגן קומט נאר צוויי. מה שאין כן כאן בשאינה עבידה אז ס'איז נישט קיין באארבעטע פעלד, ווען איך זעה א טפח איז אריינגעגאנגען מיינט ס'איז דא דארטן אסאך מער וואסער, און automatically קומט מער וואסער אראפ פון אונטן, און פארדעם איז דאס טאקע דריי טפחים. אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, כשמנסכין את המים בחג, ווען מ'איז מנסך וואסער אויפן מזבח בחג. לאמיר מאכן א שטיקל הקדמה. מיר ווייסן דאך דא אזא מושג ווי ניסוך היין. יעדע קרבן עולה, יעדע קרבן שלמים, האט מען מנסך געווען אויפן מזבח וויין, מ'האט געגאסן אויפן מזבח וויין. יעצט אויפן מזבח איז געווען צוויי אזעלכע רערעלעך וואס גייען אראפ, מ'האט שוין געלערנט ס'גייט אראפ צו די שיתין, ביז אריין אין תהום אריין, און פאר דעם איינס איז געווען פאר די וואסער, וואס דאס לייגט מען אויף סוכות, און איינס איז געווען אויפן מער אויפן מזרח זייט, דאס איז געווען די פאר די וויין וואס מען האט געגאסן א גאנצע יאר. און אויף דעם זאגט רבי אלעזר זאלסטו וויסן אזוי, כשמנסכין את המים בחג, ווען אויף סוכות האט מען מנסך געווען וואסער אויפן מזבח. דעמאלס תהום אומר לחבירו, די תהום מיינט נישט דווקא פון אונטן, מיינט די גרויסע pool, ס'הייסט די תהום דא פון אויבן, תהום פון אונטן, דאס הייסט מים עליונים, מים התחתונים, איינער זאגט צום צווייטן, איבא מימיך, געב ארויס דיינע וואסערן. קול שני רעים אני שומע, די קול פון צוויי חברים הער איך, דאס הייסט די צוויי וואסערן וואס גייען דא אראפ, נישט צוויי וואסערן, ס'הייסט די צוויי זאכן וואס גייען דארטן אראפ, דורך די ספלים, ס'גייט אריין די וואסער, ס'גייט אריין די וויין וואס גייט דא אראפ, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, תהום אל תהום קורא, די תהום רופט צום תהום, לקול צינורך צו דעם קול פון וואס גייט אראפ דורכן צינור דארטן, ס'גייט אראפ דורכן pipe, דאס איז די וואסער מיטן וויין וואס גייען אראפ דארטן, און דאס איז משפיע אז די וואסער זאל קומען אויפן וועלט. אמר רבה זאגט רבה, לדידי חזי לי האי רדיא, איך האב געזען דעם מלאך וואס איז ממונה אויפן וואסער וואס הייסט רדיא, און דמי לעיגלא, ער זעט אויס ווי א קעלבעלע, א יונגע קו זעט ער אויס, ופריסא שפוותיה, און זיינע ליפן זענען אפן, כאילו אין א שמייכלדיגע וועג, ווייל ער איז דער וואס איז מבשר ווען זאל קומען רעגן, וקיימא בין תהומא תתאה לתהומא עילאה, און זיין position איז צווישן די תהום תתאה, די אונטערע תהום, מיט די תהום עילאה. און פאר דעם וואס טוט ער? לתהומא עילאה אמר ליה, פארן אויבערע תהום זאגט ער, פאר די מים עליונים זאגט ער, חשו מימיך, לאז אפ דיין וואסער, ס'הייסט לאז ארויס דיין וואסער זאל קומען א רעגן. און לתהום תתאה אמר ליה, און דער מלאך זאגט צום אונטערן תהום זאגט ער, איבעי מימיך, שפריץ ארויף, ברענג ארויף, הייב אויף דיינע וואסערס פון אונטן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, הניצנים נראו בארץ, איז לאמיר דא אנקוקן דעם פסוק גאנץ אונטן, הניצנים נראו בארץ, דאס מיינט צו זאגן די blossoms זעט מען שוין אויפן ערד, עת הזמיר הגיע, ס'איז שוין אנגעקומען די צייט פון ניגונים, די צייט פון זינגען, וקול התור נשמע בארצינו, און מען הערט שוין די פייגלעך הערט מען שוין אין אונזער לאנד. איז רש"י איז מסביר ווי מען דארף טייטשן די פסוק, טייטשט ער אזוי, הניצנים נראו בארץ, אזוי ווי די שפראצן, מען זעט שוין דא זאכן קומען ארויס, דאס איז נאר איינמאל א יאר וואס מען זעט עס, ווען איז דאס? טייטשט די כלי עת הזמיר הגיע, די צייט וואס מען זינגט עקסטרא שירות, דאס הייסט סוכות, איז שוין אנגעקומען, וקול התור, תור מיינט נישט די, מיינט נישט די פייגל, נאר מיינט צו זאגן אין לשון, אין אראמעיש, תור איז דאך א אקס, א קי, און פאר דעם נשמע בארצינו הערט מען שוין, ער זאגט אה, מען הערט שוין דעם קי, וואס זאגט יעצט פאר די מים עליונים, זאגט פאר די מים התחתונים, געטס ארויס ענקערע וואסער, און זייטס משפיע אויפן גאנצע וועלט. זאגט די גמרא ווייטער, היו מתענין ויורדין גשמים קודם הנץ החמה, און די משנה רעדט דא אויף א פאל וואס מ'האט געפאסט, און מ'זעט טאקע אויפן תענית אליינס, ס'קומט א רעגן, די ישועה איז דא. די שאלה איז יעצט ווען רעגנט עס? מוז איך יעצט ווייטער מאכן מיין תענית? מוז איך צוענדיגן מיין טאג אין תענית? אדער ניין? דאס הייסט, דאס איז קלאר אז מ'האט גוזר געווען א תענית, מ'הייבט אן דעם תענית. אבער יעצט אז ס'רעגנט, אפשר איז דא א צייט צו זאגן, פיין, די ישועה איז דא, מ'דארף שוין מער נישט פאסטן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, היו מתענין וירדו להם גשמים קודם הנץ החמה, אויב האט מען אנגעהויבן א תענית ביים עלות, און יעצט פאר נץ החמה קומט שוין א רעגן, לא ישלימו גייט מען נישט משלים זיין דעם תענית. פארוואס? ווייל די מינוט וואס ס'איז פארן תענית, פאר פארן נץ, ווער עסט פארן נץ? קיינער עסט נישט פארן נץ. נאכן נץ, דעמאלטס עסן די פועלים, זיי הייבן שוין אן צו עסן זייער פרי. איז אבער דעמאלטס הייסט נאך קיינער האט באמת נישט געפאסט. איז ווילאנג נאך קיינער האט נישט געפאסט, קען איך זאגן פיין, קיינער האט נאך נישט געפאסט, לאמיר נישט ווייטער גיין מיטן תענית, ס'איז okay, די רעגן שוין דא, די ישועה איז דא דארף מען נישט פאסטן. מה שאין כן לאחר נץ החמה, אבער איינמאל ס'איז שוין אדורכגעגאנגען די נץ, דאס הייסט מענטשן פאסטן שוין, דעמאלס איז ישלימו, דעמאלס זאל מען גיין משלים זיין דעם תענית, דברי ר' מאיר זאגט, אזוי זאגט ר' מאיר. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט קודם חצות לא ישלימו, אה, נישט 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 נץ, צופרי. חצות, רוב מענטשן ווען עסן זיי? נאך חצות, פאר חצות, רוב מענטשן עסן anyway נישט. און אויב אזוי, וויבאלד דעמאלס רוב בני אדם עסן anyway נישט, האט דאך בעצם נאך קיינער נישט ריכטיג געפאסט. אויב אזוי האט נאך קיינער נישט ריכטיג געפאסט, פיין קען מען שוין אפהאקן דעם תענית. איינמאל שוין אדורכגעגאנגען, מענטשן האבן אנגעהויבן צו פאסטן, דעמאלס זאל מען משלים זיין דעם תענית. לאחר חצות, דעמאלס ישלימו, דעמאלס זאל מען משלים זיין. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט נאך שפעטער, קודם ט' שעות לא ישלימו, ניין שעות זמניות, דאס הייסט אסאך, בערך דריי שעה נאך חצות, דעמאלס זאל מען, אויב ביז דעמאלס איז געקומען א רעגן, דעמאלס לא ישלימו. פארוואס? ווייל די בני מלכים, זיי האבן נאכנישט געפאסט, און אויב זיי האבן נאכנישט אנגעהויבן צו עסן בכלל, איז דא נאך מענטשן וואס האבן בכלל נאכנישט געפאסט, און אויב אזוי קען מען שוין אפהאקן דעם תענית. דאס הייסט וואס איז געווען ביז יעצט איז נאכנישט, קען מען נאכנישט רופן לאמיר זאגן תענית, און פארדעם זאלסטו וויסן, יעצט, מ'קען עס אפהאקן, אבער לאחר ט' שעות, אה, אבער יעצט אויב שוין געווען לאחר ט' שעות, דעמאלס האבן דאך מענטשן שוין געפאסט, דאס הייסט אפילו די בני מלכים האבן שוין געפאסט, אויב אזוי ישלימו, דעמאלס זאל מען טאקע משלים זיין דעם תענית. זאגט די גמרא שכן מצינו באחאב מלך ישראל, זעט דארט אויך ביי אחאב. דער וואס איז געווען דער מלך ישראל, געווען דער מלך פון עשרת השבטים, וואס ער האט געהארגעט נבות היזרעאלי. און די מעשה איז דארט געווען, ער האט געהאט א שיינע כרם, א שיינע וויינגארטן, וואס איז געווען לעבן דעם דעם פאלאץ פון אחאב, און אחאב האט שטארק געוואלט האבן דעם וויינגארטן. ער האט נישט מסכים געווען. דער נבות היזרעאלי האט געזאגט, ניין, ס'איז מיינס, איך האב עס באקומען בירושה פון מיינע טאטעס, איך וויל עס נישט פארקויפן. איז אחאב געגאנגען, געלאזט ארויס א בלבול אויף אים אז ער האט מורד געווען במלכות, און דורך דעם האט אים געהארגעט, און דורך דעם האט ער גענומען דעם כרם פאר זיך אליינס. איז געקומען אליהו הנביא צו אים, האט אים געזאגט איין מינוט, הרצחת גם ירשת? וואס דו הרג'סט דא א מענטש שפעטער גייסטו אים יורש זיין? ער האט אים געגעבן מוסר ווי קענסטו טון אזא סארט זאך? און טאקע ער האט איינגעזען דעם טעות וואס ער האט דארט געטון, און האט געמאכט א תענית, און דאס איז געווען ערגעץ נאכמיטאג, און זעה איך דארטן אז מצינו באחאב מלך ישראל שהתענה מתשע שעות ולמעלה, אזוי ווי ס'שטייט דארט אין פסוק, הראית כי נכנע אחאב, דער אייבערשטער זאגט פאר אליהו הנביא, זעסט אז אחאב האט זיך האט זיך אונטערגעגעבן, נאכדעם וואס ער האט געפאסט, הגם ס'נאר געווען א קורצע צייט וואס ער האט געפאסט, אבער דאס אליינס איז געווען גענוג אז דער אייבערשטער האט אים געזאגט פיין, איך נעם אן זיין תשובה, איך נעם אן דאס, און די צרות וואס איך האב געפלאנט צו ברענגען, וועל איך נישט ברענגען אין זיינע צייטן, איך וועל עס נאר ברענגען אין זיינע קינדער'ס צייטן. אבער זייטער זעה איך פון ניין שעות און ווייטער דאס הייסט אויך א תענית. זאגט די גמרא ווייטער, רבי יהודה נשיאה גזר תעניתא וירד להם גשמים לאחר נץ החמה, ער האט גוזר געווען א תענית, און למעשה איז אראפגעקומען א רעגן, אבער עס איז שוין געווען לאחר נץ החמה, סבר לאשלומינהו האט ער געהאט א פלאן, okay, פיין ס'איז לאחר נץ החמה, אויב אזוי לאמיר משלים זיין דעם תענית, לאמיר צוענדיגן דעם תענית. אמר ליה רבי אמי געזאגט רבי אמי ניין, קודם חצות ואחר חצות שנינו, למעשה געפסקנט האבן מיר אז ס'איז פאר חצות אדער נאך חצות, און וויבאלד די רעגן איז אנגעקומען פאר חצות, זאלסטו וויסן, ס'איז פיין, די עולם האט נאכנישט געהעריג געפאסט, און פאר דעם האקט מען אפ דעם תענית יעצט, און אלעס איז מסודר. דערציילט די גמרא שמואל הקטן גזר תעניתא, וירד להם גשמים קודם לנץ החמה, שמואל האט געמאכט א תענית, און ס'איז געקומען א רעגן פארן נץ, איז קסבירין די גאנצע עולם האט געמיינט, קסבירין העם לומר די עולם האט געמיינט צו זאגן, שבח של ציבור הוא, קוק, מורא'דיג די אייבערשטער האט אונז אזוי ליב, די אייבערשטער האט אנגענומען אונזערע תפילות, דורכן גרויסקייט פונעם ציבור, דורכן זכות הציבור זיי זענען געהאלפן געווארן. אמר להם שמואל, זאגט זיי שמואל, אמשול לכם משל למה הדבר דומה, לאמיר דאס צוגלייכן צו א משל, לעבד שמבקש פרס מרבו, א עבד וואס בעט עפעס פון זיין האר, אמר להם, זאגט ער פאר די באדינערס, תנו לו, געטס אים דאס טאקע, אבער ואל אשמע קולו, איך וויל מער נישט הערן שוב, ואל אשמע קולו, איך וויל מער נישט הערן זיין קול. דאס הייסט זאגט שמואל הקטן זאגט צו זיי, זאלסטו וויסן, דאס איז נישט קיין, זיי נישט proud וועגן דעם, זיי נישט צופרידן אז די רעגן איז אנגעקומען פארן נץ, דאס איז די גאנצע זאך נאר ווייל אייבערשטער איך וויל נישט, דו פלאנסט צו מאכן תעניתים, איך בין נישט אינטערעסירט אין דיר, איך וויל נישט הערן דיינע תפילות, איך וויל נישט דיינע תעניתים, געטס אים וואס ער ווילסט און לאזטס מיך אפ. און פאר דעם זייטס נישט אזוי צופרידן דערמיט. זאגט מיר נאך א זאך, שוב שמואל הקטן גזר תעניתא, וירדו להם גשמים לאחר שקיעת החמה. קסבירין העם לומר די עולם האט געמיינט, אה, קוק, שבחו של ציבור הוא, קוק, מ'האט געפאסט היינט א גאנצן טאג, און ברוך השם די אייבערשטער האט אנגענומען, יעצט איז אנגעקומען דעם רעגן, זעסט, מורא'דיג. אמר להם שמואל, האט שמואל זיי געזאגט, ניין, לא שבח של ציבור הוא, דאס איז נישט קיין שבח פארן ציבור, אלא אמשול לכם משל למה הדבר דומה, לעבד שמבקש פרס מרבו, א עבד וואס בעט עפעס פון זיין האר, ואמר להם, המתינו לו עד שיתמקמק ויצטער, ואחר כך תנו לו, ווארטס ביז ער גייט אויס און ביז ער איז זיך ממש גאר שטארק מצטער, און דעמאלס דעמאלס זאלסטו עס אים געבן, זאל ער זיך פייניגן זאל ער, שפעטער עס עס אים געבן, האסט נישט קענען געבן פארדעם, ניין ניין איך וויל זען ווי ער איז בצער, דאס הייסט דער אייבערשטער זאגט דו פאסט, יא יא דו פאסט, גיי אדורך גאנצן טאג, מוטשע דיך, זאל זיין שווער, דאווען, מאך, שפעטער ווייסט וואס, okay ווייס איך האסט דיר געבן. אה איך וואלט עס קענען געבן פריער, יא אבער כ'וויל זאלסט אדורכגיין די גאנצע זאך. און פאר דעם האלט איך נישט אזוי שטאלץ, זיי נישט אזוי צופרידן דערמיט, ס'איז גארנישט אזא גוטע זאך. און פאר דעם, אזוי ווי דער קעניג זאגט דארטן, המתינו לו עד שיתמקמק ויצטער ואחר כך תנו לו. נאר פרעגט די גמרא, אבער אזוי איין מינוט, אינדערפרי קומען טויגט נישט, ביינאכט טויגט נישט, לשמואל הקטן שבחו של ציבור היכי דמי, ווי אזוי זאל מען עס יא קענען די ציבור איינזען, קוק, דער אייבערשטער האט אונז ליב, דער אייבערשטער איז מיט אונז, דער אייבערשטער וויל אונז האבן, זאגט ער יא, ווייסט ווען ס'איז יא גוט? זאגט ער זייער פשוט, אמר משיב הרוח ונשב זיקא, ווען דו זאגסט און בעטסט פאר משיב הרוח קומט א ווינט, אמר מוריד הגשם ואתא מיטרא, דעמאלס קומט א רעגן, דאס איז גוט, אן קיין תעניתים, אן קיין גרויסע זאכן, אזוי ווי די סדר התפילה איז אויפגעבויט געווארן, משיב הרוח, דארף קומען א רעגן, דארף קומען א ווינט, מוריד הגשם דארף קומען א רעגן, דאס הייסט גוט און דאס הייסט שבחו של ציבור. זאגט די גמרא ווייטער מעשה וגזרו תענית בלוד, די משנה דערציילט א מעשה אז אין לוד האט מען גוזר געווען א תענית, נאכדעם האט ער געזאגט פארן עולם גייטס ארויס מאכטס א סעודה די אייבערשטער האט אונז געהאלפן, און שפעטער זענען צוזאמגעקומען און געזאגט הלל. אויף דעם זאגט די גמרא ונימא הלל מעיקרא, זאל מען דאך זאגן די הלל פארדעם, מען רעדט נישט פון הלל וואס אונז זאגן אויף ראש חודש, מען רעדט פון די הלל הגדול, דאס הייסט צו זאגן די כי לעולם חסדו, אויף דעם זאגט ער זאל מען גלייך זאגן, ס'איז געקומען א רעגן, וואס גייסטו מאכן פראווען א סעודה, זאל מען מאכן, שפעטער לאמיר צוזאם קומען זאגן הלל, וואס ווארטסטו, ערשט מאך עס יעצט, מאך עס פארן עסן. אויף דעם זאגט די גמרא, אביי ורבא דאמרי תרוייהו, לפי שאין אומרים הלל אלא על נפש שבעה וכריס מלאה, הלל דארף מען זאגן מיט א פולע מאגן, א נפש וואס איז גוט, אזוי ווי ס'שטייט דארטן אליינס, נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו, איז ווילסט דאך נישט קומען צו זאגן הלל אין אזא הונגעריגע מצב, די מאגן דרייט זיך און ער ווארט שוין ווען קען מען עסן, איז פארדעם גייטס אהיים עסטס, בארואיגט זיך און קומטס מיט א פולע מאגן, און דעמאלס ביסט צופרידן, דעמאלס קען מען יעצט זאגן נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. פרעגט די גמרא איני, ס'איז דאך נישט אזוי, והא רב פפא איקלע לבי כנישתא דאבי גומא, רב פפא איז געגאנגען דארט אין בית מדרש פון אבי גומא איז אדער פלאץ, אדער אדער נאמען פון א פלאץ אדער נאמען פון א מענטש, וגזר תעניתא, און ווייטער האט גוזר געווען תענית דארטן, וירד להם גשמים, ס'איז טאקע געקומען א רעגן, עד חצות, אבער ואמר הלל, ערשט האט ער געזאגט הלל, ואחר כך אכלו ושתו, און שפעטער זענען זיי געגאנגען עסן און טרינקען. דו האסט מיר יעצט געזאגט הלל הגדול, וויבאלד שטייט דאך דארט נותן לחם לכל בשר, פאסט ערשט צו גיין עסן, און שפעטער גיין זאגן הלל. איך זעה דאך ניין, רב פפא האט אנדערש געמאכט. רב פפא האט געזאגט לאמיר יעצט גיין זאגן הלל, און שפעטער גייען מיר עסן. אויף דעם ענטפערט די גמרא א פשוט'ע תירוץ, שאני בני מחוזא דשכיחא בהו שכרות, די בני מחוזא האט זיך געדרייט דארטן אסאך שיכורים, איז געווען זייער נארמאל מענטשן זיך אנשיכור'ן, האט ער מורא געהאט די עולם גייט ארויס עסן, די עולם גייט ארויס טרינקען גייט מען צוריק קומען שיכור'ערהייט, גיין דאווענען שיכור'ערהייט קען איך דאך נישט, האט ער געזאגט פיין, לאמיר מאכן פארקערט, ערשט גייען מיר זאגן הלל, און שפעטער גייען מיר עסן, און מיט דעם האבן ברוך השם געענדיגט דעם דריטן פרק, הדרן עלך, סדר תעניות אלו, הדרן עלך, סדר תעניות אלו, הדרן עלך, סדר תעניות אלו.